Ja. Rdeča lučka imaš na izgled rokam. Ja. 3, 2, 1, go! Daj drugo. Ne boješ malo lovo. Ajmo to na čist, A se splača? Tukaj zdaj vrlo poprimeš, lepo čakaš, lasko damo čez, prsti čez rob, roke narazen, 3, 2, 1, na glavo dol. In ko greš in dol, sem samo umiriš in spojite s pustim očovom, priješ vesno in te odvežemo. Čakaj. Trček dela, tika tako. Stopin se tam, plin se vljeva. Ko počakaj zdaj, počakaj. Ne, spodi, polekaj je spodi. Drevo. Ja, vidim, ja. Ne, še kaj sam. Pa, je plava tudi? Ja, to je malo naprej, prsti naprej. Pa, zdaj šteje v roke na razen, dobi se pa snemi, neko hoče. 3, 2... Čakaj, sam da vidim, če vam kamero vzgana. Kako pa vem, kdaj je? Ja. Okej, sve. Čak. 3, 2, 1, go! Daj, gremo spat. Imaš kamero? Aha. Da še drug videl, kako je fajn. Gas, ne? Aha. Spremo zavesno, pazi. Vidiš? Na hrbet. Evo. Tada!